Онтон оскуоланы бүтэрбит ыччат Россия киин үөрэҕин кыһаларыгар туттарсар. Докумуоннары хомуйуу саҕаламмыта уонча хонук буолла. Бу кэм устата 300 оҕоттон сайаапка номнуо киирдэ. Ыччат биир үксүн промышленность уонна социальнай эйгэ үөрэхтэригэр талаһара билиннэ. Кэлэр сюжеты көрүҥ. Чурапчы улууһун Соловьев аатынан Мырыла орто оскуолатын кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрбит Ньургун Егоров докумуоннарын туттара кэлбит. Новосибирскайдааҕы архитектурнай строительнай университекка докумуоннарын биэрэн киирэргэ эрэллээх. Үөрэхпин тэрдэхпинэ араас үлэ булан булабын, по целевому набору хайыы турабын. Баалым улахан буолан так киирэх курдукпа. Россия 12 куоратыттан 55 үрдүк үөрэх кыһатыгар 600 миэстэ көрүллүбүт. Билиҥҥи туругунан 300-тэн лаппа тахса оҕо докумуоннарын аҕалан туттарбыт. Ити 55 идэттэн сорох үөрэххэ республикатааҕы олимпиада түмүгүнэн, сороххо биир кэлим эксээмэн түмүгүнэн абитуриеннар туттарсаллар. Бу биһи министерство нөҥүө оҕолор целевой миэстэҕэ билин конкурстаһа сылдьаллар. Аны отраслевой министерстволар потребностарын үлэлиибит. Ол эбэтэр билигин үөрэххэ киирэр уонна бу бакалавры бүтэрэригэр дьонун түөрт сылынан кини уже бүтэрэн кэлэригэр кини үлэ миэстэтэ кэтэһэр. Бу түөрт сыл үөрэнэр кэмигэр министерство нөҥүө киниэхэ проезд көрүллэр, стипендия төлүүбүт, общежитиенан хааччыйабыт уонна уонна да атын льготалар бааллар. Оҕолор үксүн промышленность уонна социальнай эйгэ үөрэхтэригэр докумуоннарын туттараллар эбит. Холобур, бу Санкт-Петербург куоракка төрдүн сэттэ миэстэҕэ 70 оҕо докумуонун туттарбыт. Хас биирдии куоракка баар үрдүк үөрэх кыһаларыгар бастаан тиийбит оҕолорго адаптацияны ааһалларыгар араас өрүттээх үлэлэр ыытыллаллар. Улахан куоракка Аския сайдар, элбэҕи көрөр-билэр. Биһиэхэ туох баар, оннук оҕолор кытта сайдыы диэн ассоциация бар. Элбэх мероприятиялар буолаллар. Бу бастакы күнтэн онно көрсөллөр, общагаҕа олордоллор, хайыылары кэпсииллэр. Онигин араас мероприятияларга оннук үчүгэйдик үлэ барар. Туох ханнык докумуон ирдэниллэрин хайы үөрэххэ хас бааллаах буолуохтааҕа барыта тус-туһунан ыйыллар. Ону профессиональнай үөрэхтээһин министиэристибэтин сайтыттан сиһилии булан көрүөххэ сөп. Россия араас куораттарыгар, үрдүк үөрэх кыһаларыгар киириэн баҕалаах оҕолортон докумуоннары тутуу бүгүҥҥэнэн бүтүөхтээх этэ. Ол эрэн, билигин иккис потокка биир кэлим эксээмэннэрин туттарбыт оҕолор түмүктэрэ кэлэ иликтэринэн итиэннэ аттестаттары илиилэригэр тута иликтэринэн сибээстээн, от ыйын төрдүс күнүгэр киэһэ алта чааска диэри уһатыллан биэрдэ. Онон докумуону туттарыан баҕалаах үөрэнээччилэри күүтэллэр. Олег Колесов, Батый Горохов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.